Ал біздің өміріміз өкінішке орай тым қарапайымда қарабайы. Ісім. Боме. Үзетілетін жұмыстар сенің ініңе. Айтпақшы. Айтпақшы, ертең Антонияға хабарласуын ұмыттырма. Келесі нөмірге бір мақала жазуым керек. Келесі нөмір әзір емес пе? Қайда, жоқ, бір мақала жарамсыз болып тұр. Нақты қай мақала? Міне, Торостың жазғаны. Бентран туралы ма десем? Иә, Бентран туралы. Үнкар, олардың Бентранға тістерін қайрап жүрген. Онысымен қоймай, баспасөз беттерінен соққылап жатқаның менен жақсы білесің. Ал мына Торост оны көкке көтеріп мақтайды екен. Бейсенбек екен ғой. Сұрақ. Бейсенді, мен сенің атаңмен танысам ба деп едім. Ол туралы айтылған. Мен жалпы айтып тұрмын. Мүмкін бұл туралы қайтып айтпаспын да. Айтшы. Егер екеуміздің баламыз болғанда, сен оны жақсы көрер ме едің? Тоқтар, екеуміздің арамызда бала болатын тұр ғой. Көкетаяу, мен білем ғой. Сен қайда бұрып бара жатқаның? Мейлі, екеуміз үйленбей қоялы, сонда да айтшы, жақсы көрер ме едің? Енка, егер дүниеге сәби келмесе, онда бұл туралы әңгіме басталған қажеті жоқ. Қажеті жоқ. Кешір. Сен ата-анаңның үйіне барамысың? Иә, суреттерді апарып беремін. Меніңше мына суреттер сенің әкеңе ұнайтын болу керек. Ал мұндағы поезд қызық екен. Тура өткен жылдардағыдай. Жоқ, бұл жарамай. Адамдардың түрлері анық көрінбейді. Ал мыналар жақсы. Сен апарып салайын ба? Жоқ, әуре болма. Жақсы, сау бол. Сау.